Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Sané mangkin nika Inggih. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami, sané mangkin titiang jagi pacang ngaturang indik Darma Upadésa. Indik danu kerti yukti. Boya ja tios ngenénin saparindikan danu kertih punika. Utsaha nglestariang genah. Wih, ini marah ya. Danu kertih punika wantah utsaha-utsaha nglestariang genah, men genah napi punika, durus lanturang. Pawatuan daya iku. Genah sané patut kalestariang, boya ja tios wantah genah pawetuan toya utawi wiwilan kawéntenan toya. Makadi danu lan tukang. Minakadi danu, tukad, kalebutan toya miwah sané tiosan. Ngicén urip sané wénten. Maring loka. Duaning danuné punika wantah sané ngawetuang toya. Toyané punika sané ngawesanayang urip sakancan sané wénten ring jagaté.